í gegnum í gegnum í gegnum í gegnum passa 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 stundum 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 móðir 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 kort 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 umönnun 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 hitastig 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 slaka á slaka á slaka á slaka á miðja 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 sifjaður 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 í gegnum í gegnum passa passa stundum stundum móðir móðir kort kort umönnun umönnun hitastig hitastig slaka á slaka á miðja miðja sifjaður sifjaður hunang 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 teiknimynd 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 náttúran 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 skoðunarferðir skoðunarferðir skoðunarferðir
Skoðunarferðir. Nýtt. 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 Miða. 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 Bókasafn. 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 Lána. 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 Röð. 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 Fella. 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 Hunang. Hunang. Teiknimynd. Teiknimynd. Náttúran. Náttúran. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Nýtt. Nýtt. Miða. Miða. Bókasafn. Bókasafn. Lána. Lána. Röð. Röð. Fella. Fella. Vekkur. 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 Koma. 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 Kalkútt. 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 Öryggi. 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 Hægur. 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 Ljóð. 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 Takk. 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 Þurrt. Þurrt.
Þurft. Þurft. Undarlegt. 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 Hálsi. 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 Vekkur. Vekkur. Koma. Koma. Kalkútt. Kalkútt. Öryggi. Öryggi. Hægur. Hægur. Ljóð. Ljóð. Takk. Takk. Þurft. Þurft. Undarlegt. Undarlegt. Hálsi. Hálsi. Hiti. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Póstkort. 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 Duglegir. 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 Eðli. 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 Hált. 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 Lögfræðingur. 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 Vera. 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 Annar. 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 Kona. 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 Hiti. Hiti. Fara framhjá. Fara framhjá. Póstkort.
Postkort. Duglegir. Duglegir. Eðli. Eðli. Hált. Hált. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Vera. Vera. Annar. Annar. Kona. Kona. Villtur. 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 Bygging. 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 Menga. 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 Engill. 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 Hermaður. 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 Stoltur. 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 Gott. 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 Leikari. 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 Meðan. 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 Skýjað. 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 Villtur. Villtur. Bygging. Bygging. Menga. Menga. Engill. Engill. Hermaður. Hermaður. Stoltur. Stoltur. Gott. Gott. Leikari. Leikari. Meðan. Meðan. Skýjað. Skýjað.
Ódýr. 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 Framan. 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 Sólskin. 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 Síðan. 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 Fyndið. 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 Vinna. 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 Björt. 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 Úti. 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 Hvernig. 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 Einmana. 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 Ódýr. Ódýr. Framan. Framan. Sólskin. Sólskin. Síðan. Síðan. Fyndið. Fyndið. Vinna. Vinna. Björt. Björt. Úti. Úti. Hvernig. Hvernig. Einmana. Einmana. Leita. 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 Engin. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Ruta. Ruta. Ruta.
Rúta. Kaupsýslumaður. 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 Merki. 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 Ljós. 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 Góður. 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 Bardagi. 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 Dreki. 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 Leita. Leita. Engin. Engin. Vegna þess að. Vegna þess að. Rúta. Rúta. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Merki. Merki. Ljós. Ljós. Góður. Góður. Bardagi. Bardagi. Dreki. Dreki. Selja. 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 Leika. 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 Neitt. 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 Dýrst. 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 Fæða. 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 Þóku. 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 Snjór. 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 Skilaboð. Skilaboð.
Skilaboð. Skilaboð. Skæri. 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 Sälja. Sälja. Leika. Leika. Neitt. Neitt. Dýrst. Dýrst. Fæða. Fæða. Þóku. Þóku. Snjór. Snjór. Skilaboð. Skilaboð. Skæri. Skæri. Berg. Berg. Flytja. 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 Rannsók. Allir. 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 Skýstla. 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 Heppni. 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 Steikja. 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 Hætt. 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 Leiklist. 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 Vinnur. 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 Snjallt. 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 Flytja. Flytja. Rannsók. Rannsók. Allir.
Allir. Skýrsla. Skýrsla. Heppni. Heppni. Steikja. Steikja. Hætt. Hætt. Leiklist. Leiklist. Vinnur. Vinnur. Snjallt. Snjallt. Þjótt. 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 Kasta. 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 Hvítur. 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 Stærð. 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 Skaða. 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 Jörð. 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 Súpa. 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 Hoppa. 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 Saman. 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 Morgun. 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 Þjótt. Þjótt. Kasta. Kasta. Hvítur. Hvítur. Stærð. Stærð. Skaða. Skaða. Jörð. Jörð. Súpa. Súpa. Hoppa. Hoppa. Saman. Saman. Morgun. Morgun.
Líka. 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 Og. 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 Erlendum. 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 Hugrakkur. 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 Grípa. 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 Kjóll. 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 Vel. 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 Tengja. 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 Hjálm. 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 Kynna. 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 Líka. Líka. Og. Og. Erlendum. Erlendum. Hugrakkur. Hugrakkur. Grípa. Grípa. Kjóll. Kjóll. Vel. Vel. Tengja. Tengja. Hjálm. Hjálm. Kynna. Kynna. Klassískur. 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 Para. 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 Ásamt. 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 Hreinsa. Hreinsa. Hreinsa.
Hreinsa. Fáir. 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 Hlið. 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 Muna. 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 Veggspjald. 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 Alvöru. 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 Kirkja. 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 Klassískur. Klassískur. Bara. Bara. Ásamt. Ásamt. Hreinsa. Hreinsa. Fáir. Fáir. Hlið. Hlið. Muna. Muna. Veggspjald. Veggspjald. Alvöru. Alvöru. Kirkja. Kirkja. Myrkur. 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 Bróðir. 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 Frægur. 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 Staður. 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 Minnisblaði. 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 Framtíð. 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 Leikfang. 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 Sap. Sap.
Sap. Sap. Fátækur. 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 Byggja. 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 Myrkur. Myrkur. Bróðir. Bróðir. Frægur. Frægur. Staður. Staður. Minnisblaði. Minnisblaði. Framtíð. Framtíð. Leikfang. Leikfang. Sap. Sap. Fátækur. Fátækur. Byggja. Byggja. Banka. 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 Bardagamaður. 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 Sólríka. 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 Forritari. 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 Reykur. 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 Stemma. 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 Samskipti. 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 Beint. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Uppáhalds. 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 Banka. Banka. Bardagamaður. Bardagamaður. Sólríka.
Sólríka. Forritari. Forritari. Reykur. Reykur. Stemma. Stemma. Samskipti. Samskipti. Beint. Beint. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Uppáhalds. Uppáhalds. Sett. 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 Blár. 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 Umdæmi. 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 Nótt. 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 Vægt. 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 Niður. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Efni. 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 Borg. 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 Forrit. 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 Sett. Sett. Blár. Blár. Umdæmi. Umdæmi. Nótt. Nótt. Vægt. Vægt. Niður. Niður. Í burtu. Í burtu. Efni. Efni. Borg. Borg. Forrit. Forrit.
Sjampo. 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 Rætt. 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 Einfalt. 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 Hrista. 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 Staða. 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 Hækkaði. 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 Drykkur. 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 Umferð. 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 Sjónauki. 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 Mála. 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 Sjampó. Sjampó. Hratt. Hratt. Einfalt. Einfalt. Hrista. Hrista. Staða. Staða. Hækkaði. Hækkaði. Drykkur. Drykkur. Umferð. Umferð. Sjónauki. Sjónauki. Mála. Mála. Umhverfi. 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 Húsbóndi. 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 Nap. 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 Krakki. Krakki. Krakki.
Krakki. Hérna. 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 Elda. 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 Tapa. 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 Reikistjarna. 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 Sögulega. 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 Happen. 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 Umhverfi. Umhverfi. Húsbóndi. Húsbóndi. Nafn. Nafn. Krakki. Krakki. Hérna. Hérna. Elda. Elda. Tapa. Tapa. Reikistjarna. Reikistjarna. Sögulega. Sögulega. Heppin. Heppin. Asia. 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 Lauta. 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 Skordýr. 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 Leyndarmál. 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 Borð. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Tré. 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 Fast. Fast.
Fast. Fast. Stað. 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 Sjá. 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 Asia. Asia. Lauta. Lauta. Skordir. Skordir. Leyndarmál. Leyndarmál. Borð. Borð. Flýttu þér. Flýttu þér. Tré. Tré. Fast. Fast. Stað. Stað. Sjá. Sjá. Blokk. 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 Sammála. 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 Listamaður. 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 Hringur. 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 Aftur. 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 Ástæða. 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 Virðingu. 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 Athuga. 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 Heiðarlegur. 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 Miði. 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 Blokk. Blokk. Sammála. Sammála. Listamaður.
Listamaður. Hringur. Hringur. Aftur. Aftur. Ástæða. Ástæða. Virðingu. Virðingu. Athuga. Athuga. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Miði. Miði. Vara. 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 Fyrir. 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 Eldur. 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 Ná. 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 Fullur. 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 Veiði. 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 Drottning. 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 Rétthyrningur. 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 Rigningarlegt. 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 Leið. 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 Vara. Vara. Fyrir. Fyrir. Eldur. Eldur. Ná. Ná. Fullur. Fullur. Veiði. Veiði. Drottning. Drottning. Rétthyrningur. Rétthyrningur. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Leið. Leið.
Heyra. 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 Breyting. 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 Blæs. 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 Hlýða. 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 Framundan. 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 Upplýsingar. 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 Venjulega. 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 Dagatal. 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 Fótur. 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 Virkni. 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 Heyra. Heyra. Breyting. Breyting. Blæs. Blæs. Hlýða. Hlýða. Framundan. Framundan. Upplýsingar. Upplýsingar. Venjulega. Venjulega. Dagatal. Dagatal. Fótur. Fótur. Virkni. Virkni. Hlusta. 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 Hrísgrjón. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ríkur. Ríkur. Ríkur.
Ríkur. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Brenna. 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 Levun. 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 Garður. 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 Fjarverandi. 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 Klerk. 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 Hlusta. Hlusta. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Ríkur. Ríkur. Í kvöld. Í kvöld. Brenna. Brenna. Levun. Levun. Garður. Garður. Fjarverandi. Fjarverandi. Klerk. Klerk. Leikstjóri. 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 Skál. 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 Höfuðborg. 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 Spurning. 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 Smellur. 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 Bekknum. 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 Ökutæki. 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 Sápu. Sápu.
Sápu. Sápu. Eyja. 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 Afsökun. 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 Leikstjóri. Leikstjóri. Skál. Skál. Höfuðborg. Höfuðborg. Spurning. Spurning. Smellur. Smellur. Bekknum. Bekknum. Ökutæki. Ökutæki. Sápu. Sápu. Eyja. Eyja. Afsökun. Afsökun. Máltíð. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Velkomin. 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 Brútt. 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 Aún. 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 Yndislegt. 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 Ferðast. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hjarta. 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 Flugdreka. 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 Máltíð. Máltíð. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Velkomin.
Velkomin. Brútt. Brútt. Án. Án. Yndislegt. Yndislegt. Ferðast. Ferðast. Hér að framan. Hér að framan. Hjarta. Hjarta. Flugdreka. Flugdreka. Rafræn. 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 Lá. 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 Hlátur. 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 Rúm. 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 Fötu. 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 Verða. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fein. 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 Vestu. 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 Tannlæknir. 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 Rafræn. Rafræn. Lá. Lá. Hlátur. Hlátur. Rúm. Rúm. Fötu. Fötu. Verða. Verða. Á meðan. Á meðan. Fein. Fein. Vestu. Vestu. Tannlæknir. Tannlæknir.
Flugvél. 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 Í. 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 Verkfræðingur. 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 Veikur. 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 Við. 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 Æðislegt. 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 Kallkyns. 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 Safna. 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 Leiðtogi. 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 Heil. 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 Flugvél. Flugvél. Í. Í. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Veikur. Veikur. Við. Við. Æðislegt. Æðislegt. Kallkyns. Kallkyns. Safna. Safna. Leiðtogi. Leiðtogi. Heil. Heil. Járnbraut. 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 Annar. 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 Kaka. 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 Viðskipti. Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Örugt. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Hvísla. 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 Gráta. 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 Þoka. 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 Erfitt. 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 Járnbraut. Járnbraut. Annar. Annar. Kaka. Kaka. Viðskipti. Viðskipti. Örugt. Örugt. Finna upp. Finna upp. Hvísla. Hvísla. Gráta. Gráta. Þoka. Þoka. Erfitt. Erfitt. Fast. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Vondur. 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 Skíði. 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 Plast. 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 Skokka. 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 Fljóta. Fljóta.
Fljóta. Fljóta. Mikilvægt. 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 Þú. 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 Fæst. Fæst. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Vondur. Vondur. Skíði. Skíði. Plast. Plast. Skokka. Skokka. Fljóta. Fljóta. Mikilvægt. Mikilvægt. Þú. Þú. Þörf. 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 Gult. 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 Eiga. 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 Málið. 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 Snofi. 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 Staðreynd. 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 Klárt. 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 Póstur. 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 Gröf. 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 Tígristýr. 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 Þörf. Þörf. Gult. Gult. Eiga.
Eiga. Málið. Málið. Snofi. Snofi. Staðreynd. Staðreynd. Klárt. Klárt. Póstur. Póstur. Gröf. Gröf. Tígristýr. Tígristýr. Ég. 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 Forseti. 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 Hættulegt. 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 Flugmaður. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Verslun. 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 Sérstakt. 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 Ökumaður. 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 Virðast. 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 Ótrúlegt. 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 Ég. Ég. Forseti. Forseti. Hættulegt. Hættulegt. Flugmaður. Flugmaður. Draga frá. Draga frá. Verslun. Verslun. Sérstakt. Sérstakt. Ökumaður. Ökumaður. Virðast. Virðast. Ótrúlegt. Ótrúlegt.
Sína. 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 Eigandi. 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 Vinsæll. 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 Píanóleikari. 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 Aðal. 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 Lillý. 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 Gott. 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 Hundur. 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 Stuttermabolur. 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 Internetið. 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 Sína. Sína. Eigandi. Eigandi. Vinsæll. Vinsæll. Píanóleikari. Píanóleikari. Aðal. Aðal. Lillý. Lillý. Gott. Gott. Hundur. Hundur. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Internetið. Internetið. Vegabréf. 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 Fljótur. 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 Horn. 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 Stór. Stór. Stór.
Stór. Uppgötva. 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 Ofbeldi. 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 Langt. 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 Frá. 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 Hávaði. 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 Veður. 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 Vegabréf. Vegabréf. Fljótur. Fljótur. Horn. Horn. Stór. Stór. Uppgötva. Uppgötva. Ofbeldi. Ofbeldi. Langt. Langt. Frá. Frá. Hávaði. Hávaði. Veður. Veður. Markmið. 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 Skoðun. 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 Próf. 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 Sterkur. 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 Gleyma. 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 Hilsa. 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 Frí. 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 Halda. Halda.
Halta. Halta. Vinstri. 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 Tungl. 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 Markmið. Markmið. Skoðun. Skoðun. Próf. Próf. Sterkur. Sterkur. Gleyma. Gleyma. Heilsa. Heilsa. Frí. Frí. Halda. Halda. Vinstri. Vinstri. Tungl. Tungl. Vista. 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 Hringrás. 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 Benda. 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 Atburður. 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 Ski. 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 Peninga. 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 Munur. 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 Vísindamaður. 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 Fortíð. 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 Ferð. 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 Vista. Vista. Hringrás. Hringrás. Benda.
Benda. Atburður. Atburður. Ský. Ský. Peninga. Peninga. Munur. Munur. Vísindamaður. Vísindamaður. Fortíð. Fortíð. Ferð. Ferð. Íta. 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 Sjón. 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 Endurvinna. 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 Mjúkt. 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 Trope. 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 Himen. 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 Senda. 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 Ták. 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 Markaður. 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 13. 13. 13. 13. Íta. Íta. Sjón. Sjón. Endurvinna. Endurvinna. Mjúkt. Mjúkt. Trope. Trope. Himen. Himen. Senda. Senda. Ták. Ták. Markaður. Markaður. 13. 13.
Lexia. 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 Mistakast. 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 Hatlo. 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 Upp. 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 Kallt. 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 Prósent. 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 Vegur. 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 Bjóða. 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 Vísindi. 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 Sjálfboðaliði. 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 Lexía. Lexía. Mistakast. Mistakast. Halló. Halló. Upp. Upp. Kalt. Kalt. Prósent. Prósent. Vegur. Vegur. Bjóða. Bjóða. Vísindi. Vísindi. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ráðgáta. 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 Dýr. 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 Ennþá. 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 Töflu. Töflu. Töflu.
Töflu. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Planta. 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 Guð. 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 Til. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Trúa. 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 Ráðgáta. Ráðgáta. Dýr. Dýr. Ennþá. Ennþá. Töflu. Töflu. Benda til. Benda til. Planta. Planta. Guð. Guð. Til. Til. Nú þegar. Nú þegar. Trúa. Trúa. Hestur. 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 Snjókarl. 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 Rafmagns. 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 Þjónusta. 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 Fara. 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 Búðareigandi. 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 Hlaupari. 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 Skrifstofa. Skrifstofa.
Skrifstofa. Skrifstofa. Lyf. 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 Era. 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 Hestur. Hestur. Snjókarl. Snjókarl. Rafmagns. Rafmagns. Þjónusta. Þjónusta. Fara. Fara. Búðareigandi. Búðareigandi. Hlaupari. Hlaupari. Skrifstofa. Skrifstofa. Lyf. Lyf. Era. Era. Fættur. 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 Ráðlergja. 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 Borga. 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 Pole. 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 Heilbrigt. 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 Hala. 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 Dæmi. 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 Sár. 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 Finnst. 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 Gerast. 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 Fættur. Fættur. Ráðlergja. Ráðlergja. Borga.
Borga. Pólu. Pólu. Heilbrigt. Heilbrigt. Hala. Hala. Dæmi. Dæmi. Sár. Sár. Finnst. Finnst. Gerast. Gerast.